qué día más caluroso. Ay, aquí. Ay, espérenme tantito. Ding dong. Ding dong. Me están tocando el timbre. Voy a ir a ver quién es. Ya voy. Estos no son tan buenos. Estoy bien dormida. Hablo con las piernas. Bueno, voy a ver. Está muy bien. Bueno, ya estoy aquí. Voy a bajar por las escaleras. Voy a bajar. Ay, estoy cayendo. Ay. Ding dong. Hola, hola. Hola. ¿Cómo estás? ¿Estás, amigo hermano? Mira, hermano. Te traje... estoy haciendo yoga, perdón. Te traje estas papas fritas. Qué rico, están muy grandes, ya lo sé. Voy a comer. Mm, es muy buena. Yo también quiero. Voy a probar. Están buenas. Sí, están buenas. Bueno, yo te preparé una galleta. ¿En serio? Sí. Aquí está. Oh, qué rico. Y no me preparaste huevos con refresco. Sí, aquí están. ¿Y qué les preparé? Mira. Oh, qué rico. ¿Qué se escuchó? No sé. Dicen que esa casa está embrujada. Yo creo que sí. Bacán. Ayer que estaba dormida, escuché un grito desde aquí abajito. Y no ves que yo no tengo vecinos. Yo no tengo nada de vecinos. Yo solamente tengo una cosa ni para hablar. Gigi, hola Gigi. Perrita, ¿me traes mi zapatilla de shotín con la lata de atún? Uf, uf. Buena perrita, eso es. Bueno chicos, si les gusta este video denle like y suscríbanse. Les amo.